Sisimiut TV-ata aallakaatitsivianiit immiuteriikkamik maannakkut aallakaatitsilerpugut, isiginnaarluarina. Maani pisarnertut aallakaatitsivinnguami pulaartoqarlunga oqaloqateqassaanga. Ullumikkullu pulaartoraakka aappariit Antoinette Antu Uialu Iisaaq Davidsen tamassa. Qujanaq. Iisaaq, illit palasiuvutit soraarneq, kisianni ulluni makkunani Sisimiuni paarlattaallutit sulivutit. Ukiut arlallit matuma siorna, tassa 2018-imili soraarninngorsimavutit. Palasitut maannakkut paarlattaariaravit, taamatut suli sulillattaavit? Siullermik oqaatigissavara 2018 65-iliigama tjenestemandi inatsisaa naapertorlugu tassa pensionerpunga. Taava kingorna Nuuk palasissarsiorneqarmat qinnuteqarlunga 2020-mi novembarip aallaqqaataani palasitut aamma iverteqqippunga Nuummi. Taava 2023-mi 70-iliigama tassa univillunga unippunga. Tassa. Ja, immaqa paarlattaallattaartarpunga soorlu Paamiuni, massakkut aamma maani Sisimiuni. Antu, illit paasivara suli soraarninngunngitsutit, tassa kisianni angujartuarusaarpat. Suu, tassa, tassaana uanga sulineq nuannarisorujussuugiga. Oqartarnikuugaluarama qanga: Naa uanga soraarninngoraluarumaluunniit suliinnavissaanga. Pisinnaatillunga suliinnavissaanga. Kisianni tassa nissukkat killiliivataarput. Qannaga piumasorujussuaq nissunnik killilerneqarpunga. Soraarninngornissannullu qaammatinik kisitsilerlunga erinitsaappara. Taamanikkut oqartarnerigaluara peerpoq, allatummi ajornaqaaq. Kisianni qannaga sulerusuttorujussuuvoq suli. Taamatut inissisimalluni ilungersunartorujussuuvoq. Maannakkut Sisimiuniippusi juulleriartornerani paasivara 2000-imili maanngaanniit aallartusi, tassa siornatigut maani najugaqarpusi. Massakkut Sisimiuneeqqilaarluni qanoq ippa? Eqqarsaatigigaanni uanga taamatut ila 25-mi uanga soraarninngorfissara tassa aallartilerpoq. Iisaarlu soraarninngoreerpoq. Taamatut periarfissinneqarnerput uagutsinnut tunissutisiatut angisoorujussuartut tiguarput. Aamma qujanartorujussuuvoq kinguatta akueraluta ilaquttatta Nuunukkut, Piitakkut, ernguttattalu akueraluta taperserluta maani akuersimmata. Taanna qujanarnerpaavoq, taannalu tunissutisiartut tigullutigu ila imaaliarsaaratta, imaaliallaat pussuit eqqortiinnarlugit pisinnaanngisatsinnut tunineqarnertut misigaarput. Qujanaq. Iisaaq, Sisimiut TV-ata toqqortaasiviani ungasinngitsukkut takuagut 2000-ikkut ingerlalereersut suli maani erinarsoqatigiinni aqutsisartutit. Kisianni taamanikkut aamma aallartussanngoravit immiunneqarsimagutit tassami Nuummut immaqa siullermik Nuummuugunartoq nuukkiartorlusi, taamaappa aamma? Tassa palasnngoqqaaqqaarfigaara Maniitsoq 2000-imi. Januaarimi, januaarip aallaqqaataani. Kisianni tassa una naqqilaassavakkit uanga 2000-imi aallaratta 2007-imi maanga Sisimiuni palasinngornikuuvunga. Taava 2010-imi aatsaat qimapparput Kujataata præsteritut atorfinikkama. Tassa taanna tassannga naqqilaarpakkit. Imaattoq. Erinarsoqatigiinni aqutsisarnera ja maani pilerfeqarpoq Sisimiuni. Tassa erinarsoqatigiinneq oqartoq. Taava kingornalaartukkut aamma meerartaat taakkua sammisarisarnikuuakka. Tassa taamanikkut palasitut tassa sulilereersimagavit erinarsoqatigiillu aamma ingerlannikuusatit qimattussanngorlugit. Kisianni tassa paasivara aamma nuukkaluarassi taakkunannga ingerlatsineq erinarsoqatigiinnik ingerlattuarsimagit. Ila, taamaappa aamma? Tassami siunnersuineq ila. Soorunami aamma imaattoq. Peqatigiiffiup ingerlanneranut tunngasumik aamma paaserusutaqaraangat uani paasiniaasarput taava ikiortarpakka. Aamma erinarsornerup tungaatigut aamma sungiusaanerup tungaatigut aamma ikioqqugaangata aamma ikiortarpakka ungasikkaluarlunga. Nuummut pigatta nipikkut sungiusartarnikuuakka aamma. Taava massakkut uani 24-mi upernaaq qissiat sungiusartalernikuuakka. Taavalu maanngartussanngorama Nordorganistiata Tønnes Kreutzmannip anguteeqqap. Taakku massakkut ingerlappai. Antu, illit siornatigut aamma erinarsoqatiginnittaravit, suli erinarsoqatiginnittarpit? Ilannguttarpunga aamma ilaajunnaartarpunga. Massakkut taamatut ingerlavunga. Erinarsortarneq taanna suli eqqartulaanngualaariartigu, taannaana amerlasuut immaqa eqqaamavaat kassitsinnguaq marluullusi saqqummersinnikuusarsi Sarfannguaq, taamatut eqqaamaniarpara qulequtaqartoq, aamma oqartoqartarmat ilaatigut Sarfannguit ila. Taanna aallartilivilluta apeqqutigigakku sorlermi taava atorneqartussaava ila. Kisianni taanna kassitsinnguaq immiukkassuup qangaana? Immiupparput 1985-imiugunarpoq ila. 1985-imiugunarpoq. Immiukkiartorparput, Sisimiuliarpugut Peter Enoksenip peqatigalutigu. Taamanikkut immiussivugut Peterkut angerlarsimaffiani. Taava taamanikkut kassitsit saqqummilaattaalerutorfiisa akornanni aamma uagut peqataagatta. Nuanneqaaq aamma taamanikkut saqqummeratta assaat Sarfannguani appisimaaraangamikku imaluunniit tamatta appisimaaraangatsigu. Sumi tamaani igalaatit qiviinnarlugit nipersuaq Sarfannguaq pingaartumik Sarfannguartaa. Nuannissusia asseqanngilaq taamanikkut. Iisaaq, taanna kassitsinnguaq tassa maani immiussimavarsi Peter Enoksen peqatigalugu, taakkuinnaallusi ilissi marluk taavalu Peter? Suu, tassa pingasuinnaavugut. Taamanikkut qilaat music taanna atorallarmat Per Berthelseniunnguatsiarpoq ingerlataa. Tassa taassuma siammarpaa imaattup. Qilaammiatillip. Taakkua erinnat arlalippaaluupput, eqqaamanngilara qassiunersut. Kisianni tassa illit imaluunniit marluullusi erinniornerit taalliornerilu ingerlannikuuisigimma imaluunniit qanoq? Tamaasa uanga sananikuuakka. Taalliorlugillu erinniorlugillu. Antu, taanna kassitsinnguaq saqqummermat tassa eqqaatsiarparsi taamanikkut assut nuannarineqarluni appisimavataartarneqarsimasoq imaattoq Sarfannguani. Qanoruna eqqaamasaqarfigit taamanikkut saqqummernerata kingorna? Eqqaamasaqarnartortai nuannersullu, nuanninngilaarsinnaasullu akuleriipput, nuanninngitsortaasussat immaqa eqqaanagit paqumina. Aa, tassami. Nuannerpoq taamanikkut aamma aningaasarsiissutigisorujussuugatsigu taamanikkut tunisaalluaratta. Tassa amerlalaartunik tunineqarsimavoq. Suu, taavalu aamma Kuutaminngaanniit aamma atugaasorujussuugatta sinerissami raatiukkut. Kuutaminngaanniillu, kassitsiminngaanniillu pissarsissutigisaratsigit saniatigut pissarsigaangatta takulluarnartartorujussuunikuuvoq. Taamanikkut Sarfannguani nipilersortarpisi aamma? Naamik, angerlarsimaffitsinniunerusoq guitarimik marluulluta erinarsorujoortarnikuuvugut imatut. Unnussiortuni imaluunniit qititsinertigut naamik taamanikkut saqqumilaartuunngilagut nuliaralu. Aliikkutaralugu saniatigut taamatut angerlarsimaffimmiunerusoq. Angerlarsimaffimmiunerusoq, aliikkutaralugu taamatut erinarsoqatigiittarpugut. Tassalu taamanikkut tamatuma nalaani Sarfannguani najugaqarpusi. Ja. Tassami uanga 1979-imi Sarfannguani najugaqalerpunga una naapikkakku. Aa, unaanngitsoq Antuunit naapikkakku. Imaattoq. Taamanersuarli najugaqalerpunga. Aatsaat Sarfannguaq qimapparput 1992-imiunngikkuni, 91-imi. Kangerlussuarmut nuulluta. Taavalu 94-imi Sisimiunut nuulluta. Taanna tulleqarnikuugama immiussarsi imaluunniit taannaannaavama? Marlunngorluta immiussarput taanna Peter Enoksenip pattattoralugu guitarertoralugulu taannaannaavoq. Kisianni erinarsoqatigiinneq oqartuaqqutigalugit Juullisiut CD pingasuunnguatsiarpoq taavalu qiimalaartut aamma illit peqataaffigilaarnikuuaat ataaseq. Marluugunarpoq aamma saqqummersinnikuuagut. Illit Sarfannguit inunngorfigalugulu peroriartorfigigakku juulleriartortarnera taanna eqqartulaarniartigu. Illit juulleriartuleraangat meeraanissinni immaqa eqqartuilaaruit qanoq aallartissagaluarpit? Eqqaasassarpassuaqarnarpoq kisianni tassami. Kinguannut ilaanni eqqartortakkakka nuannersut ilungersunalaarsinnaasullu aamma aana eqqaasinnaavakka soorlu uagut meeraagatta, imeqannginnami Sarfannguit soorunalumi aamma qullersuaqarani qaammartartuinnaqarta uanga eqqaamasani tassa meeraalluta ullaami meeraarannguaq anaanama itersartarpaanga naneruartussaagakku qaammartartumik imertartarami taamanikkut angerlarsimaffimmi ningiut iminnguaq puilasoq piukkarmik atilik siulliuniarfigisaramikku. Taava ullaaminimi meeraannguaq anaanama itersartarpaanga naneruartussaagakku piukkarmut imertassagami, puilasunnguamik. Tassa ilaanni apuuttarpugut ulikkaartut suli attorneqarsimanngitsoq taava utertapallattarpugut. Taava ilaanni apuuttarpugut kingulliusimalluta nungoreersimasoq. Taakkua misinnartut aamma taamaapput. Taavalu aamma meeraagatta angaara Paavia angalasuugami ukiukkut, ukiut marloriaannarluni tikittarluni amerlanertigut. Ukiukkut juulleriartortut tikikkaangami pisiniarfitsinni pisiarisinnaanngisagut pissaralutigit nuannersut tamakkua eqqaamasarpakka. Piukkaq, uanga aatsaat taanna tusannguatsiarpara. Oqaluttuarinerulaarsinnaavit? Tassa sapaatiummat tappikaniikkatta tusiaqalunga ajaappiarlunga piukkaq anguniarsarigakku angunngitsoorpara kisianni ikiortigisannut naalagarsiulerama. Qummukarniaasapajunnialeraluarama sapiiserlunga piukkaq taanna puigunaatsiivikkakku uanga. Imaat assililaarniarlugu ataaninngaanniimmi aqqutaa assilivara. Piukkaq tassa piukkannguaq taanna imaat puilasoq. Taamanikkut oqartarput imialuunniimmi qasialaartunnguugami qaammaareqqissaarani qasialaartoq soorlu qasersoq qaamasoq. Taamaattumik imaqarami. Taamanikkut tassa oqartarput uffa immaqa massakkut paasineqaraluaruni peqqinnanngitsoq, peqqinnartorooq qasialaartumik imaqarnera. Aamma kimi paasisimanerpaa peqqinnartuusoq taama. Tassalimi iluatigingaramikku taamanikkummi ilaa aatsitereqqaannguaratik imi atorsinnaasarpoq. Tassa puilasoq. Suu. Ullup ilaanut immaqqittarpoq imertarfiginaveersaarlugu immaqqinnissaa utaqqisarpaat arnat angerlarsimaffimmi ningiut pilernguttarpaat ullut makkua. Taamanikkut meeraanitta ilaanni. Taava aappaqarpoq Niaqornaannguani Kaala erngani taasagarput. Nunaqqatitta Kaalap taassuma aaqqissuuttaramiuk uagutsinnut soorlu inniminartoq. Taanna pereerpat aatsaat soorlu uagut pisinnaasugut, soorlu taamatut uanga takorloortarpara. Piukkaq imaarukkaangat Niaqornaannguanut imertartarpugut Kaala ernganut. Iisaaq, illit Itillimi inunngorpit immaqa? Suu, Itillimi inunngorpunga. Tassalu 1953. 53. Illit meeraaninnit juulleriartortarnerani eqqaamasatit oqaluttuarfigilaassagukku qanoq aallartissagaluarpit? Tassa meeraagallaratta ilernitsinni juulleriartortarnerput uagut ilaqutariit amerlasuujugatta. Taavalu amerlasuujulluta illuminut najugaqaqatigiilluta. Taamanikkut taamatut inooriaaseq atorneqarami. Tassa juulleriartortarneranut, makkua soorlu taamanikkut sanaassarpassuaqanngilaq juullimut tunngasunut, soorlu uummataasiassat qaqutigoorput, taavalu ruusassiat aamma qaqutigoorlutik. Siaartartut qaqutigoorput. Kisianni tassa eqqaamasama nuannersut ilagaat, ilaqutaqaratta siaartartuliortartumik. Kisianni siaartartut taakkua ruusassianik uummataasiassanilluunniit sanaajunngillat. Aviisini sanaajupput. Tassa taakkua siaartartut aatsaat juullimi takusarpagut. Tassami meeraagallaratta eqqaamasakka nuannersorparparpassuit tamaasa eqqartorsinnaagunanngilakka sivisoorujussuarmik eqqartussagakka. Kisianni tassa nuannarisaqarpunga meeraa ilitsorininniilli, ajaaqqakkut, ajakkut, anaanakkut, aanakkut. Uagut innartitaasaratta unnulaannguaq. Taava tassa mersorpaluttut, illarpaluttut. Tassa nalunanngilaq atisassagut suliarineqartut juullimi. Nutaartaartaratta. Kamittaarluta, qarlittaarluta. Aamma taamanikkut pisiniarfimmi pisiaannginnami ilaa, atisagut amerlanerit nammineq inuup arnapussuininngaanniit sanaajugamik mersorlugit. Tassa taanna nutaartaartarnerput juullimi aamma pingaartorujorujussuunikuuvoq uagutsinnut. Nuannerluinnartumik uanga eqqaamasaqarfigisarpara. Tassa taamanikkut aamma ileqquunnguatsiarpoq amerlasuunik taamatut meerartaat nutaanik ila atisartaartarlutik imaluunniit kamittaartarlutik imaluunniit sugaluarnersunik. Suu. Taamanikkut Itillimi taamaappoq aamma. Taamanikkut taama Itillimi taamaappoq. Aamma ulluinnarsiutiginngilarput atisartaartarneq. Taamanikkut. Nutaartaartarneq imaak, nutaanik atisartaartarneq. Kisianni soorunalimi ilaanneqartarpoq aamma nutaanik atisartaarsinnaasarluta. Kisiannili tassa juulli nalliunnera tamaat juulliaqqami atisassagut tigusarpagut. Juulliaqqami atuassagut. Tassa taakku puigunaatsut. Nutaartaartarpugut juulliaqqami. Antu, aallartinnginnitsinni aamma illit kamiit taavatit taakkua juulleriartortarneranut tunngannguatsiarput. Suu. Imaluunniit qanoq? Tassa uagut silattuupparput aamma taanna, aanakkunnik juullimut kamittaarsimagutta, taava poorskimut kamittaassanngilagut taakku assuutit. Eqqaamasarpara kamittaaraangatta soorlu juullimut piorliilerutta kamissagut illup iluani quasaarserlugit atoqattaartittarpaat, illup iluani pisoqattaarluta. Tassa quasarunnaarniassammata piorleerialerutta issiallannginnerussagatta. Quasaarserlugit atoqattaartarpugut illup iluani pisoqattaarluta nutaartaagut taakku kamiit. Soorluli isigikka qaqortut avittallit. Taava poorskimullu juullimullu pitaaginnarneq ajorpugut, taakku poorskimut aamma angummattarput. Iisaap aamma oqaluttuarneratulli taamatut nalliuttut nalaanni tamakkua aamma pinerusarput soorlu kamittaassagussi imaluunniit atisartaassagussi. Akkaakkut Qallunaat Nunaanniittunik ilaqutaqaramik. Atisanik tikittuaraangami juullimut atisassatsinnik aamma pitaartarpugut. Aamma soorunami anaanama mersuuttarpaatigut atisassatsinnik. Atequtitaarluta nukaralu. Ilaanni aamma Dalsimut allatsitsissuttarpaatigut. 1960-ikkunni juulli illit eqqaamasaqarfigisalerneraninngaanniit Sarfannguani juulli qanoq ittuusarpa? Uagutsinnut uanga uku eqqaamanerusarpakka nuannersuni, taamanikkut savamik tikittoqartarpoq, savat nioqqutissat ilivitsut. Taava savasisarput angajoqqaagut, sava ilivitsoq. Soorlumi tassa aatsaat juullersinnaanngortoq. Taama misinnartarpoq. Savassaqalerpugut. Taava juullimi, juulliaqqami savatuuttarpugut anaanaga qaqorteqqa sulisarami. Ulloq manna tikillugu atorpara uanga juullerpalaaralugu taanna. Aamma kinguaannut misigitittarpara. Savamik qaqorteqqa sulineq. Sava, taamanikkut ulluinnarsiutaavallaannginnami. Ilaannaannginnami. Ulluinnarni eqqaamanngilaraluunniit takusarnerlugu aatsaat juullimi ilivitsoq. Uagutsinnut eqqunneqaraangat natermut qerisoq. Suna tamarmi takorluulerpara. Nuannersumik. Orsutuulluta orsua. Iloqutai. Iloqutai tamakkua nerrillugit. Taavalu aamma imaattut. Juulli ipilii. Taavalu vindruer, taamanikkut vindruenik taanna ajorpagut, paarnaaqqanik taasarpagut, nappartaaqqamut portugaasarput simit sequtsikkanik nerorsaqquteqarlutik. Tassa tupinnaqaaq taamanikkut tamakku tikikkaangata. Juulli ipilii. Taavalu aamma tassa juulleraangat piorleeriareeraangatta ullormut orpiliariarnerillu pereeraangata unnukkut pigaarneq. Pinngitsoorata pigaarniartarpugut arlaanni, angerlarsimaffiit arlaanni, meerarpassuulluta. Taava susoqartarpa taama? Taquartarpugut silatangiaasimariarluta pissarsiatsinni taquartarpugut. Taakkulu silatangiaagatta pissarsiagut sivisoorujussuarmik pigisarpagut sipaartaratsigit. Januaritut tikittarparput pigalugit ilaanni sukkuarannguit kalaallit kaagiata seqummakuini poornikut sumorsuaq tassa toqqortaa pigisarpagut aammalu ilaanni atuarfimmut kaagertai taquarisarlugit. Taamanikkut kalaalimerngit allallu assigisaat nalliuttunik qanoq illit eqqaamasaqarfigaagit Sarfannguani arlaatigut aamma soorunami nerisarineqartarsimassapput? Imaattut qeritarisat nerisaasorujussuupput uagut meeraanitsinni. Saarulliit, aap, qeritarisanik taasarpagut saarulliit niaqui, saarullerujussuaqaramimi, taava niaqqunik nutaanngilitsiisaramik. Taakkua nerilluartarpagut aamma. Uagut piniartukkormiuunnginnatta, tassami pisiaanerusarput pissaqaraangatta pajugutisiallu. Itillimimi illit eqqaamasanni nalliuttunik nerisartakkat suut eqqaamavigit? Tassa taamanikkut aningaasarpassuaqartoqanngilaq. Ila. Antuunitta oqaatigisaa sava taanna uagut aatsaat aamma juullileraangat imaluunniit juulleraangat ussertarparput. Taava kisianni uagut ilaqutariit piniartortaqarpugut, taamaattumik kalaaliminiuteqangaatsiartarput, taavalu aatakkukka aasat tamaavisa upernarneraniit piliniarlutik aallaqqasarput ilaalluta eqalunnik pilillutik, pujoorillutik, tarajorterillutik eqalunnik, tamakkua juullimut angummattarput. Taava puiunngisaannarpara tuttunniarfiup nalaani. Alleqqut, tuttut allerui, oqartallit, tarajorlugit uninngatinneqartarmata. Taavalu juullileraangat qaqillugit immitserneqartarlutik. Taavalu immitseriarlugit uunneqartarlutik. Naleqanngilluinnarput aamma taakku puiugassaanngillat. Aamma taamanikkut qerititsiveqanngilaq. Taamaattumik ila paarsillaqqittarput, soorlu pujuukkat eqqarsaatigalugu juulli angusarpaa, juulli qaangertarpaa pujuukkat. Paarilluarlugit tamakku imaattorneqaraangat. Tassa uagut kalaaliminertartorujussuuvugut juullikkunni. Tassa taanna siatani nerineq ajorpugut taamani. Naamik. Makkuluunniit inerlerit ila naamerluinnaq uagut sinnattorisimanngilagut taamanikkut. Kisianni tassa kalaallit nerisassaatigut. Taanna sava juulliaqqami ataqqinarnerpaasarpoq. Juulliaqqap aqaguani juullerujussuarmik kalaalimerngit tassa sassaalliutigalugit aallartittarput. Aamma taanna sava oqaluttuaannanngortarpoq juulli qaangiukkaangat. Oqariaravit sava taanna ataqqinartorujussuusoq qanoruna misigisaqarfigisarassi tassa mama eqqarsaatigaanni ila kalaaliminerninngaanniit soorunami allaanerulaanngualaarpoq ila soorunami aamma marlunnik kisianni ila. Massakkut uanga sava imaattoraangakku meeraaninni tipi naasagara naanngisaannarpara savaminngaanniit massakkut. Kisianni taamanikkut savap tikka juullisunnitsorujorujussuarmik eqqaamasaqarfigisarpara. Nerisassaq ataqqinartorujussuaq taanna Antuunit soorlu oqartoq, savap iloqutai tunnut taakkua uanga aamma naleqartinngilakka. Mamarilluinnaqqissaartarpakka taamatut pisigaangata ilagut. Aamma illit taamatut oqarsinnaavit juullisunnitsoq sava? Suu, tassa uanga juullisunnigiuaannarpara taanna sava qaqorteqqasulik. Puiukkiuttorujussuusimavara taanna. Taavalu qallunaaminiliullatuartoqassappat, ataataga qallunaamiliortarpoq. Soorlu tuttuni siaasaalluni, siatsilluni piffiliaralugit soorlu taamatut. Anaanaga qallunaaminiliorneq ajorpoq, ataataga qallunaaminiliortarpoq taamatut eqqaamasannik tuttu siallugu. Imaanngitsoq iffiorfikkut, siatsivikkut, siakalaarlugu soorlu taama. Taakku puigunaatsippakka taakku savaqarutseqqasulik. Juulli sunnigiippara uanga ulloq manna tikillugu. Iisaaq, qallunaamminernimmi juullikkut nalaani taamanikkut Itillimi aamma takussaasoqartarpa imaluunniit qanoq? Takussaasoqartarpormi soorunami ila pisiniarfeqartarpoq annertoorujussuunngikkaluartumik kisianni aamma taamanikkut uanga perorfikka anaanaga aataga aanagalu. Uanga aatami aanamilu annertunerpaamik perorama. Taakku qallunaaminertartuunngilluinnarput. Tassa kalaaliminerni taakkua inuutigaat aamma uanga taamaattuuvunga taamanikkut. Imatut siatanik ulluinnarsiuteqanngisaannaasappugut. Qaqutigut siakalaakkat. Tamakkua imaattunnaa ussarsinnaasarpagut. Tassami aamma savatuinnartanngilagut ilaananngilagut aqissitortarpugut aamma. Massakkut aqissitortarpugut siallugit. Uagut taamanikkut aamma aqissitortarpugut qajua qullortitalerlugu. Orsulerlugit. Maammat taavalu appat. Appat, amiikka imaluunniit nutaatillugit erisakkat aamma suasalerlugit. Tassa nalliuttorsiutigisarpagut taakkua nunaqarfitsinni. Taakku puigunaannerpaapput saarullerujussuit niaqquit qeritarisat orsulerlugit. Taavalu savat aqissit appat tuttullu. Tassa massakkut nerisartakkat juullikkut nalaanni allarujussuanngorsimapput taama oqarsinnaavit? Naa. Naamik. Allarujussuanngunngillat. Sapinngisamik kalaaliminernik pissaqartilluta kalaaliminertorniartarpugut soorunami siassinnaasat siallugit meeqqanut inuusuttatsinnik naleqqussarlugit. Kisianni soorlu massakkut aqississaqarutta aqissitussaagut ilai siallugit ilai qullortitalerlugit. Tamatigut taanna pisarparput suli. Allanngujaatsorujussuusugut una. Iisaaq. Una juullimiluunniit maannakkut inuunerput eqqaassagaanni juullerujussuarmiluunniit juulliaqqamiluunniit tuttussaq imaattoq quttoraq taanna ima nerinissaa pingaartorujorujorujussuuvoq suli uagutsinnut. Qaqutigut makkua nerlerit ila siallugit pineqartarput. Kisianni ilaqarama uanga imaat illoqarama imaattoq peroriartoqatigisimasanni Piitaq Peter Davidsen. Taanna nunatta pissarititaanik annertoorujorujorujussuarmik katersisarami taavalu taakkuninngaannaq inuuteqaasattutut oqaatigineqarsinnaalluni. Qatanngutigiippisi ima imaluunniit? Naa, anaanagu qatanngutigiipput Peter Kiitiullu. Kisianni Peter Kiitiullu uagut tassaavugut aanami aatamilu annertunerpaamik peroriartortut. Taamaammat immitsinnut qatanngutigiivittut isigivugut. Illoriippugut. Aamma Nuummi aperineqartaqaanga qatanngutigaayuuk, Peter Kiitiup aamma aperineqartarpoq qatanngutigaayuuk Iisaaq tamakkua nalaattuartarput ulloq manna suli. Juulliuqatigiuaannaavippugut Nuummullu pigatta. Tassa taakkunani tuttusiataq. Quttoraq. Tassa taakkua taanna juulli tamaavisa tamaasa imaattorparput. Naluara ukioq manna maani Nuummi, imaluunniit Sisimiuni juullisiortussaannguatsiaratta taamaattoqarumaarnersoq. Maannakkut palasitut suligavit ulapissangavit? Nuummi oqaluffik marluugamik taavalu naalagiartarnerit allaallutik Nuummi juullikkunni. Soorlu juulliaqqami, tassa oqaluffiit tamarmik marloriarfiusarput. Tassa sisamariarlutik naalagiarfiusarput. Taava aamma juullerujussuarmi aamma taamak. Taavalu utoqqaat illukkuit allallu ornigarnerit taakkua. Maani oqaluffik ataasiinnaavoq. Taavalu juulliaqqami naalagiartarneq ataasiaannartarluni meeqqat naalagiarnerat ilanngullugu marloriartarlutik. Juullerujussuarmilu marloriartarlutik utoqqaallu illuaniittoqartarlutik. Immaqa ulaperujussuarnavianngilanga. Aamma palasit ilagisussaavakka. Palaseqatikka. Matuma palasi. Juullikkut qanoq atussallugit naatsorsuutigaajuk? Tusarsiiginnaavippunga neriartorisumik oqartussaq. Atortoqannginnatta tassami nammineq angerlarsimaffiginngisatsinniikkatta. Tassa ajunngilaq aamma. Qilanaarinerpaavarali, tusaratsiguli maanga juullisioriartinneqalersoq. Taanna Sisimiormiut ullaakkut tussiup atortagaat eqqaamanagulu aallaqqaataa tusarnissaa qilanaareqaara. Naalagiani. Uanga naamik puigoriga eqqaaniartuartuaraluarpara. Naamik puigupassissimavara. Juulliaqqami aamma taamatut isaatitsisarami Sisimiormiut. Taavalu juullorujussuarmi paarlaakkunaq silarsuaqartinnagu sorliunersoq. Tassa eqqaamajunnaarakkit juullorujussuarmiunersoq. Taava juulliaqqami aamma allat isaatitsissutigisarpaat. Tassa taanna ataaseq eqqaamavara silarsuaqartinnagu taava sorliunersoq taamaallaat puigupassiinnarpara. Juullorujussuaanersoq imaluunniit juulliaraanersoq. Oqariarmat uanga eqqaarpasippara silarsuaqartinnagu tassa taanna ullaakkut juullorujussuarmi appinneqartartoq. Meeraaninni aamma Sarfannguani taanna juullisiortarneq uterfigeqqilaarutsigu ataatat aamma juulleriartorneq imaluunniit juullikkut nalaanni atuaasuusarsimavoq. Suu, ataataga atuaasuusarami eqqaamanngilara qanoq piffissaq sivisutigisoq. Kisianni aana aamma eqqaamasama ilaat juulleriartortoq Sisimiuninngaanniit oqaluffimmi atugassat naneruutit allallu takkussimagamik meeraasugut taamaalluni iserpoq, altarimi naneruuserfinnut ukununnga ajoruttut atorsinnaanngisaat tikisissimagaat. Pinnassimallutik immaqa ilagisinniisaalu. Taava naneruuteqaratta taamanikkut naneruutitilittut allaannginnatta pisoorsuit. Nuanneq. Naneruussuaqarluta juullimi naneruutimaaratta aamma puigunaatsut taakku ilagaat. Ulluinnarsiutaavallaanngitsut. Ilaananngitsut tupinnaannarput taamanikkut kusanassusii. Taanna eqqaatsiarpat taamanikkut aamma innaallagiaqanngitsoq qanga innaallagiaqalernikuua Sarfannguit? Uu, qanga innaallagiaqalerpa 80. 80 aallartilaartoq. 80 aallartilaartoq innaallagissersorpaat, taava uagut angerlarsimaffipput innaallagissersorpaat 83-imi. Tassa tulleriiaaramikkit uku siulliupput, uku tulliupput soorlu taamatut. Innaallagiaqalereersumi silattorsimalluni takorlooruminaalaaq qanoq issimanersoq illit qanoq eqqaamaviuk? Taamanikkut qaammartartuinnannguaqarallaratta innaallagiaqanngitsumik soorlu anaanaga naneruassallugu imertaraangatta ilaanni qaammartartut batterierutilersut aammami ila batterisiutissaqartuaannannginnatta. Innera aappaluaasattuinnannguanngorluni qaammartartoq uungaannannguaq imaattorlugu. Qaammatitsiniarnarnikorujussuuvoq taamanikkut. Taavalu aamma eqqaamasarpara batterit kissattaraat kissarsuutit qulaanut qilerlugit. Qilerlugit immeqqilaartarami kissamik. Kisianni immersimaneri soorlu sivisuallaartarunanngitsoq soorunami atoriigaagamik. Tassa qaammartartuinnannguamik taamanikkut imaattoqarpugut. Qaammaqquteqartarpugut ukiukkut. Iisaaq 79-imi Sarfannguani pisimanerariaruit tassa angumerilluarpat aamma suli innaallagiaqalinngitsoq Sarfannguani. Suu, tassami angumerikutsoorpara innaallagiaqalinnginnera Sarfannguup. Kisianni uagut aamma Itillimmi meeraavugut inuusuttuaraavungalu ima Itilleq innaallagiaqanngitsoq. Qanga innaallagiaqalernikuua taava? Uagut qimareerpugut, uagut 1970-imi maanga Sisimiunut nuuppugut. Suli innaallagiaqanngitsoq. Kingusinnerusukkut aatsaat aamma innaallagiaqalerpoq. Uanga puiunngisaannarpara taamanikkut Itilleq innaallagiaqanngikkallarmat ersitoorujorujorujussuugami meeraallunga. Angerlarniartarnera tassa atuarliutigisarpara assorsuaq. Imaat, Narsaralammi pinnguffattaratta taama ateqartumi. Taava meeraqatikka angerlakaallutik sumut tamanut aallakaagaangata. Amerlanerpaarpaatigut uanga kisima angerlartariaqalertarama. Ajoo, uanga taanna puiunngisaannarpara. Qaammartartoqarnanga tassa. Angerlartarpunga immaqa ilukajutigalunga. Taamanikkummi qaammaqqut qanoq ittuut atorneqarpat? Imakkua latiinit. Uagut latiinit makku pitserumarsuk annertunerusumik atugaanngillat taamanikkut uagut nalitsinni. Imaattoq. Makkua qulliit alatiininnguit tamakkua qaammartaatillit tamakkua atugaapput taava naneruarfiit. Makkua ima juullilernerat naneruarfiunngitsut kisianni naneruarfinnguit iperallit. Qulleeqqat. Taakku atugaanerput. Taavalu aamma eqqaamavara uanga imaattoq naneruarfinnguami taamaattumik unnuaq qulleqartarluta. Sakkukitsunnguamik ikumatikkaluarlugu kisianni iluaqutaasarpoq. Ilumoorpoq taakkua qulliit alatiininnguit kisiisa qullerivagut. Taavalu aamma nitsiiartarami nitseeqajannartuugamik. Taava nitsiiarsimariarluta imaluunniit arlaat angerlarsimaffik nitsiiarsimariarluni nitseqanngitsut atortarpagut. Aappaluaaginnartunnguamik qaamaneqartarpoq. Qaammarinngilluasartarput makkunatut. Aappalorujuinnartumik qaamaneqartarpoq. Nitseqaleraangatali iluaallavataartarpoq qaammavataarluni. Taava kingusissukkunuku aatsaat pitserumarsip 80-ikkut ingerlanerani uagut Sarfannguani atulerigut. Assaat qaamanersuaq pitserumarseqaleratta kissaqalutillu kiassarnermut iluaqutaarujussuarlutik. Innaallagiarmi atulermat qanoq ippa? Innaallagiaq atulermat uagutsinnut oqaluttuassartalerujussuuvoq. Taava 83-imi Sisimiunut katigiaratta oktober 29-ani katittussaalluta. Tamaanga pereersugut paasivarput uagunnguit innaallagissersulerpaatigut. Tassa tulleriiaaramikkimmi. Oktober 29-ani katikkatta Sarfannguarmiut 83-imi. Sarfannguarmiut silammukaagamik maanilu qaaqqusarpassuit tallimanut kateriarluta katersortarfimmut ingerlaannaq nalliuttorsioriaratta. Taava tunisileriallaratta qullerparparpar. Qullinnavataaratta. Qullissaalerpalaaratta angerlaratta Sarfannguit tikileriallaratta. Innaallagissersorsimagaatigut arraa igaffituuriallaripput takisuumik imaattoq. Qaamasupilupilup ikinnermi visi suna tamarmi. Toorsinermi, toorsinermi. Kisianni. Ai, nuanneq. Kumi innaallagissamut qulliit imaat kiassarnermut iluaqutaassussaqannginnami. Qulliit alatiini taavalu aamma pitserumarsit imaat maqaasinartorujorujorujussuupput. Taakkua kiassaataalluartarput. Kiassaataalluartarami aamma taakku. Kiassarnermut ilapittuutaasaramik. Tassa taava. Annertuumik. Maqaasinartorujussuupput. Suu. Atorunnaarassigit innaallagiaqalermat taakkua. Tassami atorfissaarupput. Suu. Kiassaatitulluunniit naamik. Suu. Kiassaatitummi atorniassagutsigit taava qaammisaarujorujussuupput. Taava aamma taakkununnga qullernut eqqaamasaqarpunga. Paasoortaramik, ila qaammarpallaarlugit paasoortaramik. Taava nitsit paartaqarpallaaraangata paasoorsimanermik arraa aamma kimi ilikkarsimanerpaat arsakunik nakkalaartarpaat pujorfiuq. Suu, ima, sikaritsi. Sikaritsi arsakuinik. Tassuuna taanna nitsini paasoorneq peertarpoq. Oo. Pujorfiuq. Eqqorita. Nakkalataarlugit. Sikaritsi arsakuinik nakkalataarlugit nitsit. Taakku, tai, kiminga aamma paasisimanerpaat taamani. Maannaannginnami. Suu. Suut aamma juulleriartornerani nunaqarfimmi pisarsimasunut allanut kingumut qivialaarluni eqqaanartarpat? Sorpassuupput imaat uagut imaat Itillimmi meeraanitta nalaani pisartorpassuit nuannersut soorlu Narsaralammi ila juulleriartornerani katersuuttarnerput meerarpassuulluta. Nuannertaqaaq uagut taamaattuuteqarpugut, uagut taamaattuuteqarpugut. Soorlu juullimut tunngasuni ila. Taava ilaanni taasassaaleqinartaqaaq. Nammineq soqarani taamaattunik. Kisianni ila immaqa pigissaarnerulaartortai taakkua uagut taamaattuuteqarpugut. Aamma tamakkua juulleriartornerani misinnartarput. Ila uanga eqqarsaatigileraangakkit nuannerpoq. Ila peqarniunnermik isumaqartinngikkaluarlugu kisianni. usoruttarnigut, meeraqatta angajoqqaat pigissaarnerulaarsimagut taava taamaattuuteqarput, majipiliuteqarput, appelsiinaateqarput, taava uagut soqarata ila. Nuanneq kingumut eqqarsaatigileraangakkit nuannaartarpunga, allaannginnami juullip tipaatsunnartuata nalliukkiartornerani ila tipaatsuutip inunnut tamanut tukkiartornerani. Taamatut pisoqareeraangat. Taava kisianni juulleraangat. Tipaatsuutip tuffissaminut tunnera. Taava tamakku taama puigorneqartarmata. Tassa uanga eqqarsaatigisarpara taanna. Pigissaartuuneq, pigissaanngitsuuneq, juullimi immikkoorutaaruttarpoq taamanikkut. Nutaarsiassaqalaartarsimassaaq tamakkuninnga soorlu eqqartuinittut ukuninnga peqarpugut, ukuninnga peqarpugut pigineqalersut immaqa siornatigut pigineqarsimanngitsut Taamaattoqartarpoq. Kisianni tassa una uanga eqqarsaatigigaangakku ima eqqarsartarpunga juullimi inuit taama oqaluttut. Imaluunniit juullimi juullilernerani meeraqatigut taama oqaluttut. Taava usoralugit qamuuna imaat pissarsiffigisarpagut ilaanni nuannerpallaarujussuanngitsumik. Kisianni juullimi ussertarpagut piitaakku. Taava akissutissaq tassaniipput soorlu oqartunga juullip tipaatsunnartua tuffissaminut tuppat taava uagut uku usserumaarpagut. Immaqa taamani taama eqqarsarsimasariaqaraluarpugut. Massakkut eqqarsaatigigaangakkit eqqarsartarpunga tassa. Taamani taama eqqarsarsimasariaqaraluarpugut. Narsaralak taanna eqqaariarakku massakkut arsaattarfiata nalaani. Tassa taanna, taannaqqissaaq. Tassani aamma una eqqaalaassavara, uanga puiunngisaannarpara Mads Rønningi Itillermioq. Rønningimik taasagarput. Nuannersorujorujorujussuaq. Ukiutoqaq tassani pissavara. Ukiutoqaq aqagukkaangat. Narsaralammi meerarpassuulluta Maasi ilagalugu katersuuttarpugut unnukkut ukiutoqaq aqaguttoq. Maasip pangalittuliai. Pangalittuliamini misiliilersoq, ussagulluta. Pangalittuliai, pangalittuliai tassa. Nammineq sanasaramigit Mads Rønningi, qanoq nassuiassanerpakka. Kisianni qaartaqattaarlutik ingerlasaramik taakkua pangalittunik taasarpagut. Nammineq sanaamik Maasip. Immaqa paassanik akulaarlugit arlaatigulluunniit. Tassa taakku puiunngisaannarpakka uanga. Kisianni taamanikkut aamma ilaa ukiutoqqap nalaani kineserorsuit atorallarmata naamik ajorput taakkuarsuup. Qaikka ukiutoqqat tikeriarmagu. Tassa juullikkunni, juullikkut kingorna ukiutoqqamut aamma piareersalertarpoq nunaqarfitsinni. Imaappoq, Sarfannguit Niaqornaannguillu unammisaramik aamma ikumatitamikkut, kiagut ikumatitaa ikumanerusoq, kiagut ikumatitaa naarallannerusoq imaluunniit sivisunermik ikumasoq. Taakkunatigut aamma unammisarput Sarfannguarmiut Niaqornaannguarmiullu. Taava aamma meeraalluta eqqaamavara imaat. Unnuaqeqqanut, unnuaqeqqarsiuleraangatta oqaluffiup eqqaani unnuaqeqqarsiortaratta. Taava unnuaqeqqalivinnerani ukiutoqqat takkuttarpoq. Inuk oqaluffiup kangiatungaatigut nuisarpoq angut utoq. Inuk utoqqarsuaq. Nukillaalersutuk isikkulik. Isumaqartarpugut tassa ukiutoqaasoq taanna. Ersinaq meeraagallaratta ukiutoqarsuaq takkukkaangat. Nukeerluni nukiivilluni illuatungaatigut oqaluffiup tarrittarpoq. Uiaalluni. Tassagu ukiutoqqat qaangiuttoq. Taava tamatuma kingorna nuisarpoq ukiortaarooq takkuppoq. Taava pilluaqqusisaqattaarneri aallartikkaangata ukiortaaq nuisarpoq. Angut qaqortumik annoraalik inuusuttoq. Tassa aamma isumaqartarpugut ukiortaaq. Taamatut ukiut naggaserlugulu aallartinneqartarpoq Sarfannguani. Naluara nunaqarfinni allani taamaattoqartarsimanersoq. Pingaartorsiornartorujussuuvoq taamanikkut taakkua takkukkaangata. Inuttaqartarsimassappummi. Suu. Tassa kikkut inuttarisarsimanerpaat, tassa isumaqaannarpugut uagut ukiutoqaq qaangiuttoq. Ukiortaarluta takkuttoq. Taakkua aamma nalaappagut. Antuunittoq qanuttuai. Taakku ukiutoqaq taavalu ukiortaaq. Kisianni allaasutigaa ukiortaaq oqaluffimminngaanniit anisarmat. Angut atisaasoq. Kisiannili ukiutoqaq oqaluffitoqqamut tarrikkiartortarluni. Taava ukiortaaq taarsertarpaa. Tassa ileqqut tamakku atorneqarsimapput taamanikkut. Suu. Ullumikkummi. Naamik, ilimaginngilara tusaamanngilara Itillimi taamatut suli atuisoqarnersoq. Ilimaginngilara. Ingerlajunnaarnikuupput. Aatsaalli uku ingerlateqqitassat. Assorsuaq torraarpasippoq. Suu. Ukiutoqaq takkuttoq, ukiortaaq takkuttoq. Suu. Pingaartorsiornartorujussuupput taamanikkut meeraalluni. Taamanikkut kikkut toqqartarsimassanerpaat taamatut inississasut. Israelimut juullisioriarsimavusi aamma qangaana? 1997-imi. Tassa novembarimiunnguatsiarpoq 1997-imi nalunaarfigineqarpugut allaffigineqarluta Israeli ukiunik 50-inngortorsiornissaanut kalaallit nerinersoqatigiinnik pissarsiortut. Danmarkimi Israeli aallartitaqarfianinngaanniit taakku allakkat tiguagut. Taava tassanngaanniit suliaq aallartippoq. Taavalu 300.000 sinnerlugit naleqassagami taanna angalanissaq. Noqarterluta aamma aningaasaateqartiginngilaq. Taava aningaasannanniarluta persuarnikuuvugut. Uangalu palasinngorniagama taamani aallaqqallungalu pisarlunga. Bingokortitsinertigut fondinut allanut qinnuteqarpoq. Kisianni anguagut taakkua aningaasat. Sinneqartoortalu maanga uterluta Israeliminngaanniit. Nuanneqaaq aamma kisianni tassa oqaatigissavara juulliaqqami perlingajakkatta. Imaattoq. Nerissaagunngooq nerinarsoreerutta. Taava ulloq taanna nerinnginnatta, ullaakkorsioratta, ulloqeqqasiorattalu. Taava tassa asooratta tunileriallarami sandwich. Uagullu kalaallit tamakku naamerluinnaq. Ilagut Kalaallit Nunaanni nerrittorfik uagut sandwichikasiit. Ilaajunngivikkaluarama uanga ersillunga aammamigut sorsuuttoqarami suatungaani pinerpoq. Naa uanga ilaanavianngilanga. Tassalu uuma ilagerusungaaraminga pinngitsaaliivillunga pinngitsaaligamigit oqaaserpassuit atortarpagut. Misigiunnannginnakkugut qaquguluunniit Israelimi juulli tassa massakkut periarfissaq atoqullugu. Tassami assut oqarpunga, tassami assut toqumut tunniutiinnarpunga. Taamatut tassa ilaaginnarpunga taamatut oqaasertalerlugu. Taava tassami suli tassami uanga apuugatta oqarpunga, naa, taava utersinnaagutta ajoraat taava Danmarkimut pigutta soorlu misigissaanga Sarfannguanut pillunga. Taamatut tamakku tamaasa nalilersoreerlugit. Taava Israeliminngaanniit Danmarkimut pigatta aatsaat taama pikkunaatsigisoq. Israelip juullia, Iisaaq, qanoq ippa? Israelip juullia tassa annertunerpaamik juullisiorfigivaa juulliaraq. Taamanikkut. Soorunami juullerujussuakka makkua imaattorput. Kisianni juullimi una imaat. Taava Maria unnersorneqarfiani imaattoq. Unnersorfigineqarfiata oqaluffissuani juulliaqqami unnukkut naalagiarpugut. Katuullit naalagiarpugut. Aamma taanna misinnarpoq. Kisianni qinngorlerpaamut ingikkatta inissikkatta altarip ungasinngisaanut. Taava tipigissaatilliisorsuugamik ajoq. Uagut sungiusimannginnatsigimmi tamakku ila. Anernilunnartoq. Pujualaartut. Taavalu aamma nerliviliaqataasariaqaratta soorunami nerliviliaqataalluta. Tassalu tipigissaatilliinermi uani iggissagut ajortara. Illimmi qanoq misigaajuk taava? Tassa aamma taamatulli. Tikka avaanngunartorujussuuvoq sungiusimannginnatsigu tassalu tulleriiaaginnaavillutik tipigissaatilliisunngooq. Aamma ukiortaarsiorpisi Israelimi? Naa. Naa. Maani. Suu. Ataatsimut isigalugu Israelip juullisiorfiginera ilinnut qanoq issimava? Nuanneqaaq, tassami takusassarinngisarpassuugut soorlu Kuulkatsa akku ilaa makkua ISISip kikiattugaaffii. Uanga taamani aamma palasinngorniagama assorsuaq tamakkua nalapernaaffigakkit taavalu Getsemanemi Jiisusi ujarassuaq qinuffia imaattoq. Unnuaq taanna pisitaassalluni, tigusaassalluni. Tassa tamakku tamaasa takujartorpakka taava nuannarinerpaarpaarpaavara imaat juullerujussuarmi tatsimi uumaatsimut nalunnguaratta. Kivisoqarsinnaannginnami tassani. Innakaannarluta sarfarsiataaginnarluta. Uumaatsuunera pissutigalugu uumaat tassami kivisoqarsinnaanngilaq. Suu, tarajorujorujussuugami una tassa. Taava takutaarnaarsat Japanimiorpasipput taakku ilaa apitsillit. Arraa takkukkami ingerlaannaq tatsimut tassunga arpalateqqaattorsuullutik. Ja, isikkut soorlu eqqorneqalaarluni serparnimininnguamilluunniit ajorput tarajorsuugami imaqasilitsorujuk. Kisima nalunnguanngilanga. Peqqinngikkama nalaatsorlunga. Ilakka nalunnguffattorsuit immaqa avani innaannarlutik isiginnaarpakka tassa puttaqutitaqannguaratik immaqa avani innanga. Tupinnartorujussuuvoq. Taava kisianni aamma tamajuitsussanni tunineqarpunga takornariakkatsinnut ilaagami Jiisusinngooq meeraalluni najortarsimasaa. Naamik. Illuata Juuserfikkut Mariallu ima illuata toqqavia Jiisusi ilagalugu. Pallittaalisaavoq paarsisoqarpoq. Taava ujaqqanik tunivaatigut taakkuninnga. Taava taakkua ujaqqat uanga tikikkatta Upiumut imissutigaakka aamma qimappakka. Atortuaannaraluarpakka juullikkunni aatsaat eqqaavakka. Upiumut sanatippakka eurotit ujammillu nooqutai. Ataatsimut isigalugu Israelip juullisiorfiginera ilinnut qanoq issimava? Ajunngilaq soorunami eqqaamaqaagut, juullimi inuuneq atortagarput eqqaamaqaarput ilatsigut. Aammalu atassuteqarfigiinnaavinnagit piffissaq aalajangersimasoq oqaloqatigisarlugit. Kisianni aamma ajunngilaq misigisassaavoq. Nuannaraluaqisoq maaniinnersi naggateriartuartussaagatsigu Iisaaq tusarusutaqartutinuna qulequtaqartoq naakkinningaartoq Guuterput una. Noqartikkut immiussimasaat. Tassa taannaana oqaluttuassartalik pissutigalugu 1997-imi erinarsoqatigiit Noqarteq Israelip ukiuni 50-inngortorsiornissaanut Israelimi juullisiortussaavugut. Taavalu juulikoncertileratta taannaqqissaaq naakkinningaartoq Guuterput una sananikuuara oqaluffimmi atugassarput Sisimiormioqatitsinnut juullimi pilluaqqutissarput. Tassa taannaana kisaatigigaluariga aamma uani apersorneqarnitsinni nuliaralu aamma atorneqassasoq. Soormi taava taannarpiaq? Tassa taanna 1997-iminngaanniit ukiorpaaluit qaangiupput. Taava aamma maani juullisioqqilerpugut, taamaattumik taanna apersorneqarnitsinni naggasiukkusuppara tamanut pilluaqqussutitut. Aamma soorunami imaattoq. Inuppassuaqartarmat maqaasillutik juullimi nalliussisunik. Ila juullip kikkuugaluartunut qanoq innerulersitsisarnera, eqqarsaatinik ingerlassisarnera, taavalu aamma toqukkut peerussimasunut maqaasinermik pilersitsisarnera, eqqaamanninnerulernermik illusooq pilersitsisarnera aamma tassani taallamiikkami. Taamaammat taanna kissaatigiga. Taanna tussiut aamma illit Iisaatulli taamatut isumaqartigaa? Suu. Isumaqarteqaara aamma qimatannguatsinnut. Maannakkut appikkaluarpat qulliikkakuussagaluarput. Naggataatigut qanoq oqarumavisi siullermik Antonit? Qujanaq taamatut periarfissikkatsigut. Naggataatigut juullimi pilluarnartumik kissaallugit, pilluaqqullugit nunaqqatigut Sarfannguarmiut Itillermiullu Sisimiormiullu aammalu sinerissamiittut. Aamma minnerunngitsumik ilaquttakka. Ilaquttagut Nuummiittut. Kinguaagut, Piitakkut, ilagullu allat. Aammalu aasaq naapissimasagut feriami. Tiornikkut, atiikkut. Nuannisaqatigisagut tamaasa juullimi pilluaqquagut. Uanga aamma taamatulli tassa juullimi tipaatsunnartumik kissaatigaarlugit tamaavisa Sisimiormiut, nunaqarfimmiut, Nuummiortaalu, Kangerlussuarmiut, Sarfannguarmiut, Itillärmiut. Uummammi pisumik neriuppunga juullimi tipaatsunnartumik misigisarluarumaartut. Aamma qujavunga ukiumut qaangiutilersugut tamanut. Aamma ilissinnut qujanaq periarfissikkatsigut. Nuanneraluaq Antonitta Iisaarlu maani eqqartueqatigilaarlusi oqaluttuartilaarlusilu. Qutsavigaassi Iisaaq nulialu Antonietta Davidsen juullisiorluakutsoorniarisi, qujanarlu maanga pulaalaarassi. Qujanaq ilissilu. Naggasiutigissavarpullu taanna naakkinningaartoq Guuterput una noqartikkut atugaat. Unnussiorluarina.